Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kami channel Poskokom. Hari ini kita ada Asus tipenya A4 A45C ya. A45C series Core 3. Ini baterainya low ya. Baterainya low. Hari ini kita mau upgrade SSD. Ini cukup gampang ya, tinggal buka cover belakang aja. Ini juga sudah bautnya sudah ada yang nggak ada. Bautnya sebenarnya di sini sama di sini. Nah ini di sini ada RAM. RAM-nya ada satu slot ya. Sini seri RAM-nya seri yang L. Kita lepas dulu baterainya. Baru kita cek RAM-nya. RAM-nya kemarin blue screen ya, sekarang sudah kita pasang yang baru. Serinya PC 4GB PC3L. Sekarang kita lepas harddisknya ya. Kita lepas bracket HDD-nya. Harddisknya 500 GB ya. Sekarang kita ada SSD 128 ya. Pasang bracketnya kembali. Apa sih? Makanannya ada makanannya. Kita dimakan kasih banyak. Ya, kita pasang lagi bautnya.
baut, nanti kita carikan baut yang cocok ya. Di, Aci, mana 20? Belum. Itu dong. Ambil di kamar itu lah, gue sekarang dulu. Di. Baut apa yang cocok di sini ya? Oke, nanti kita tinggal cari baut yang cocok ya. Nggak bisa di depan ya karena baterainya lowbat. Nah, untuk penginstalan Windows 10 nya mungkin kita lanjut ke video berikutnya aja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.